A Clarençac, en Vaunatge, pròche Nimes, sèm convidats a un espectacle creat per de collegians e d'escolans dau primari qu'aprenon l'occitan. On a eu l'aide du groupe Garric qui est là, avec Denis Galvier notamment, qui est chanteur du groupe et qui nous a aidé beaucoup pour le théâtre et pour la mise en scène. Donc on les remercie. Tout ça a été possible grâce à l'aide financière et du département dans le cadre du projet fédérateur du collège et de l'association Zou Petaçou qui soutient l'animation pédagogique en occitan. Donc on a beaucoup travaillé, j'espère que, bon, il y aura peut-être des petits couacs, on vous demande de nous excuser. On aura fait en tout cas de notre mieux, je suis persuadée qu'ils vont faire de leur mieux maintenant. Et donc, anam començar. I a una princessa dins un castèl, i a una princessa e un sòl foguèt getat, la paureta, la paureta, e un sòl foguèt getat, la paureta del castèl. Es tornat un mostre, la paura princessa, es tornat un mostre, la paura princessa, cossí far per la salvar, la paureta, la paureta, cossí far per la salvar, la paureta del castèl. Cada annada, los conselhièrs pedagogics d'occitan de primari meton al punt un projècte academic sus un tèma diferent. Aquest an èra l'imaginari e èra declinat en una istòria per los primaris e tanben per los sieisena. Aquela istòria s'apelava Azalaís la trobairitz. E metiá en scèna, donc, aquela istòria, diferents personatges fantastics, coma lo drac, la masca o la romèca. E nautres, per nòstre projècte, nos sèm servits d'aquò per escriure una seguida e per inventar una istòria. Aquel projècte es estat ben aculhit perque se presenta jos la forma d'un pichòt libret, qu'es una istòria agradiva de legir. I a tanben de musicas que l'acompanhan, donc tot un fum de cançons qu'avèm pogut aprene e que los enfants lor a fòrça agradat. E tanben la tematica dels èstres fantastics, aquò lor a parlat, perque totes coneissián la romèca, lo drac, tot aquò lor parlava. Bonjour, mos amics! Nos retrobam per festejar la victòria de ma filha Azalaís la trobairitz contra lo drac. A capitat de liberar los enfants del reialme. Òsca, Azalaís! Ara, anam cantar e dançar ensemble. Una comèdia musicala es una causa un pauc ambiciosa, segur. Comencèt a la fin de març, mas lo problèma es que, donc, en primièr, au pas que 2 oras per setmana d'occitan. Dins aquestas 2 oras cal far d'autras causas que la comèdia musicala, segur. E puèi aquestes cors son a la fin de la setmana, lo divendres a la fin de l'après-miègjorn, donc es complicat un pauc, direm. A la debuta, èra complicat de lo far comprene de qu'anaviam far. E puèi, bon, a començat de montar, i a l'ambient qu'a començat de montar, i a l'istòria qu'es venguda, tota la dralha que s'es mes en plaça, e pauc cha pauc i aviá a l'encòp un pauc d'enervament que veniá, e tanben de concentracion. E pensi que dins l'espectacle sèm arribats justament a levar un pauc l'enervament e a arribar a la concentracion e d'arribar a un espectacle vertadièr. Esqueto Victòria. Maire! Maire! De qué vos arriba? De qu'es aquò? Es signat per lo Drac, la Masca e la Romèca. Nos an encara jogat un marrit còp. Benvenguda a vosautres! Se volètz ganhar lo premier ingredient, vos caldrà capitar a sortir del laberinte. Se i a ben una sortida, aquò es pas segur. Bonjour, ont sèm tombada? Quina nòvas sèm vos? Avèm besonh de vos. Nos an emmascats, van empresonar los enfants del reialme. Lo voltor del glaç de l'ivèrn eternal nos liberarà sens problèma. Mès un estrangièr voliá aprene una cançon del país. Liberats, delivrats, la masca ne ganharà pas. Liberats, delivrats, los enfants seràn sauvats. Los escolans de ma classa fan la partida de las danças, el labirint, la selva, que son los decòrs de l'espectacle de l'autra classa. E es un ligam entre la sesena e les CM. MP3. La torre en H5. Lo cavalièr en C4. Lo fòl en B5. B5. La reina en D4. Clarençac, avèm l'astre d'aver d'occitan dins las classas de primari, aquò se perseguís en sieisena al collègi, e donc nos interessava de trabalhar ensems per mostrar als pichons de CM2 que pòdon contunhar l'annada d'après. Coma aquò, avèm capitat d'integrar tot lo monde dins l'espectacle e que cadun ague son ròtle de jogar. Lo drac a empoisonat ma maire e de liberar los enfants del labirint per salvar la reina. Ah, coneissi qualqu'un que te portarà ajuda. E cric e crac, del futur vendràs Naruto lo ninja japonés e Sasuke son fidèl companhon. Contra lo drac venceràs. Kawasaki, de qué se passa? Cal liberar los enfants del labirint. Es un projècte sus l'annada amb professionala que fa la partida tecnica, musicala e amb de repeticions al collègi. Selva espessa. Arro, veni aquí, dracos. El Japon, lo drac es pas totjorn marrit, cal qu'el aprene a collaborar amb los umans. Ai! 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 M'a arrapat lo braç. Ai la camba. Ai paur. Fada Ondina, fada Marina, ajuda-me! Que pòdi far per t'ajudar, ma brava Azalaís? Devi liberar los enfants de la selva emmascada. Ah, coneissi qualqu'un que te portarà ajuda. Bonjour, ont sèm tombada? Quina nòva sèm vos? Avèm besonh de vos. Nos an emmascats, van empresonar los enfants del reialme. Lo folclòre del glaç de l'ivèrn eternal nos libèra sens problèma. Mès un escandit voliá aprene una cançon del país. Aquel trabalh a per tòca de faire ausir la lenga, de faire utilizar la lenga e, en meteis temps, de faire descobrir de contenguts culturals als enfants, es a dire mesclar, ben, l'aprentissatge lingüistic e puèi l'aprentissatge cultural, e que tot aquò siá agradiu, sota forma de jòc, sota forma d'una istòria, ambe de cançons e tot aquò. Me dison Maud Murat. Soi ath collège Théodore Monod a Clarensac. L'espectacle es fòrta ben. Me soi regalat. Lo mot que m'agrada mai es lo mot caminar, perque coneissètz belèu la cançon de Nadau, l'Immortèla, que ditz: «Aut Peiròt, vam caminar, vam caminar de cap tà l'Immortèla», e aquò es tot un simbòl de caminar ensems e de contunhar. Lo mot que m'agrada pas es la pression, perque vivèm aquò fòrça sovent dins la societat de uèi, e es un pauc complicat, e es quicòm que cal aprene a mestrejar. Mon còp de còr es per lo grope Garric que nos a fach dançar aqueste còp ambe los escolans, perque fan una musica a l'encòp modèrna e que repausa sus de basas tradicionalas e que donc mescla un pauc tot aquò, nòstra cultura e puèi la vida de duèi.